ขอเรียนเชิญผู้ร่วมพิธีทุกท่านนะครับ โปรดพนมมือบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกับท่านประธานนะครับ ครับ Dhammassā pūjā mahāpaññāyo, saṅghassā pūjā mahābhogāvaho, tilokanātho paṭipattipaṭibhujāya, arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นมิ ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ Svākkhāto bhagavatā, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟังของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว Imehi sakkārehi taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์เจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ Yā tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Namo tassa bhagavato arahaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.